Jadi siya kita. Lumubi di paparan pong kota muluan nakin nasiyay. Ala hadir dohita. Asarap kita dohot. Abang tak. Suku tak kasar. Ada satu abang. Jangan wahita. Iya, di sana dulu Pong ya. Di rumah aja Pong. Baik rata, bawah. Jadi namang sangap doa kami tu hula-hula nami. Naroha bola hamu raja ni hula-hula. Nang pe parpudi hamu dang na mangorui sangat muna raja ni hula-hula. Asa marsuara maraja. Gabi madi hamuna raja situ mora. Nahusuk kunaking di gora-gora muna robongan na sarat to para apa do. Alay apa robongan muna ro kanilo noang. Jadi mas sutu songonon. Perjolo majolo hamu hasuton baru pihamin non robongan muna tasoni na urok katong. Dus marwata te perjolo mau perjolo marwata. Oke, atur barisan. Wah, apa sulang nomor baris? Halo saudaraku. Atur barisan di sini apa harus kau isi. Jadi tapajon itu son. Marulah hulat tong dohon nami hatak kanulah tapas pasu tuh muat ya bereda. Oh, lo tulang lo. Isom mahami roseluhu na pinoper ni opung nami nasia. Do pinoper ni opungmu naupati. Ngisob beham sudi itu dah. Kolas maruh muat tong hamu dua dah. Itu dah. Bereng ma. Akatulang mi. Doa kaperibatai. Rosudi nimu. Boleh mur imana terus sondok. Dari ngoto laki rusudi imu. Opet tong bereng ma. Akatulaki. Kompak do sudi tulaki. Torimo tong kamar sugodangi. Ido kan? Oh iya mah tekel dina rubah. Malas marah di si. Jadi metoda roham selalu na bahasa hatu nak ulos rabu. Mangulos ibadah momo. Ale yang guna mangulos tadi muna dua. Tuhat teribata mana mangulos si hamuna. Iya. Ingot tahu mana do nama teribata perparmesani. Yang gua do ripeku jauh baru do ngaku. Iya mengot tamu metoda. Iya do. Ini suruh nama. Jadi do nama mah hata pas-pasuan itu hamuna. Sa masulu di boruk kudo berekku saat tiga ras tinita ni ulom muda setikyon nong pasat nagok ko tuha mek kahula-hulam asimor hanat tiwara jurnon leleng mahumangulu sa luhut na mahamuna dua di pas-pasu Tuhan nangi ol mengalak ka mga luy dan ningolu tusima hamuda bota persaulian Katulang lo. Gawi. Iya, iya.
Shalom madihita sa luhuna. Shalom matuto. Ala dileho do ita hay pason. Doho tiur ni pikiran. Ari pe songonima ng dinggan na. Buat kita dari Medan. Nga dito doho si Antison nalaw gabi do ngammo. Jadi hobe ito ancis. Nga ito doho si dinaon gabi. Hola sada do na nang si ingot muda unang gijang roham. Dainang da. Sarupa do hepeng sada do Nobel ga hepeng Indonesia harga 100.000. Jadi on boy do berpindah-pindah dalam semenit. Denang dah. Molo hu telepok ko angkat. Molo ruau tu jabum unang tutup popit tudang nalo memija mau. Denang dah. Nama si hol daw mamerek ko asal ruau tu jabum mamerek kamu nada. Asal hu telepok peho nama si hol doau. Holana do naborum. Jadi di soni nang ibo tohodo boruk wadong opat. Nangi? Ay tadda hobi sudi denang dah. Jadi omma ke dunia laki na opat. Nyod denang dah. Jadi moloon
On kadoni nat tulangmu kadoni kakakmu si Ripo, Mak Ripo, day nang da. Jadi moloon kan he ada hupatadda hukutu marga sinaga na saping jabuki. Nat tulang ni murangi. Jadi omma siya nat tulang mi day nang da. Jadi nah kasihlah. Omma siya namang burung. Nangi unang bereng siya nilay na day nang da. Last ni rohanami mabereng. Hidup. Hah? Jadi nyom masih nau, dangi, dengar kau ni nang, otik do, day nang dah, yang berang nilai na dangi. Jadi ingot, saya dan alau singoto muhdokon unang gijang roham, day nang dah, merpida-pida do hepeng harga 100.000, dang boy hok di tangan, day nang dah, hamorau pesongoni do, oke, mau lihat tema di Jehovah, shalom. Nang mangulo si Mahami tumain nami, musik, Veronica. Anggo ba? Medon. Oh. Pemajinan. Pengumuman. Veronica. Pete. Sabar. Kurang naik pakai rone, baru sahat. Dokon menang dokon. Bamba pariban. Oh, kapariban namin din. Jadi tuanggiku selama sama parjolo danggi. Jadi rumah tangga na berbahagia Mahamunda dua, rumah tangga yang selalu takut akan Tuhan, itu terutama. Menangah permasalahan muna, di dalam rumah tangga sekecil apapun, boy gabi masalah. Oke, selalu andalkan Tuhan, apapun yang terjadi, selalu berpikir positif. Molo kira-kira dang tahan, unang ulo lalu tangan. Ungasap lo 6 tahun na parjolo berumah tangga tua bangmu, bahkan na tuh aku pedat kamar lea. Oke, baru dak lalu tangan nih. Si Arga au dibain, si Sanga au dibain. Jadi panggil aku tong Tuhan muda dua, saling merendahkan egois satu dengan yang lain. Baru tuho anggi, harga diri suami terletak di tingkah laku seorang istri. Jadi panggil aku tuho, bae mama rarga anggikon di jolo niaka, donga tubuh muna. Terlumobi muse di jolo niaka hula-hulang sendiri. Jadi molotong perang permasalahan rumah tangga muna unang itu mengadu tua kahala. Bapa perjolo tua kamong muna di son. Sarupa durian mengalak boru di tulang do. Paribakon hita datang di bagas sude nang. Jadi olani do sidak konok kudang pola boya madokon panjang lebar. Gabi keluarga na selalu takut akan Tuhan Maha Muda dua. Oke, selalu andalkan Tuhan. Holani do pangiduaku. Oke. Oleh hati. Wah, bobe, ibisalo nakaning. Saya lanjut permusikon. Gabi sudah dan si Veronica. Nah, Rocky satu ngati yang nenda gabi nena. Gabi nomor paribani. Tintik sangkar, bama. Ayo, gabe. Tiniti sangkar itu. Veronica rin namang Veronica. Ido, hutur. Veronica yang perempuan nonanku, oh,
Dauduti tulang, dauduti. Uduti matulang, uduti. Nah, tulang kena nah tulang nah. Di hamurong at tunan na sa sidupe. Atir ang masuk dupe hamuna. Bolo masuk dupe hamu boleh ka pertiket tu hamu. Dong at tunan na sa sidupe bersuara mo. Ala. Bodo sa sidup Mabe ngasabe? marah masuk. Oh ngasabe. Kalau dua kat tubuh muna na isutan na marah. Basta tama tu hamu roja dong at tunan na tama ni song. Jadi di hita na maranggi paparan si Pito ama isom mahita. Hita si Pito ama narong di hutat tol. Isom mahita kerajaan waktu tubuh. Boru nami bere nami song-songin nang ibe bere nami. Ra isom mahita. Di hita na marang waktu tubuh isom mahita. Nyala sanga ma turung waktu tubuh nami. Ala memang tong do hita. Sian bonanyari bohara janu ketubu bekamu halus muna ala hita dong situ orang siap bonanyari ai dia hita ram masuk do hita raja dong ketubu oh lo patu saya berbentukin ai dia bang nih ba Pak Eka oh apa ada hita baru nami ngasi gabe hita na ramrangi. Jadi songoni mai roh hati. Ala hita na dapat di hutan ba ido roha ala dong bang ni beson kita sampertikin tu bang. Jadi songoni mari hita peperan puta oputus itu orang na dong di hutan. Asesok kita langsung songoni manang di baru nami. Songoni nang di king di Panggora di Punani hari situ orang. Ra udur meteson. Jadi sok nabaru ku pajul sorry jadi makatay mahita perjulu sehali mulai hati maro taruh nabaru turi bata para sirohai dia redu liar na kanon takas nakading di pernakok di mata nyari nataudur hol layon doh ibu tonamion tubagas joro na badiay ima di nama jalo pasu-pasu padogas saripe setu hatai marhiti na pasono takas do di horoh nami do holsom na salilingon ima marhiti lekon harutumi bunian marhasahotan lekon tangi do Tuhani dia tetemi tangi do Tuhani ditamiang mi di batulus doi diare dauler dari ganon dinatakas majalo pasu-pasu pada kasarepe lek kodo ibu to namion marhitini marhitihoni mana peru uli nang las rohanami akalo hulam na adong di tongah-tongah ni utaon songni nang kaparibammu rohami mangyakiho tupogun alaman dia pernah bidangon di jono di bagas bagai sibat bertuah sidohon nami tuh basama Tuhani merhiteo permemo lekon si batu bulas ni roho moto kati kina neng roho merhite si tuan ni woro lumu wima si batu sangat ni debata to kati kina neng roho di hetu ommo Matu reja atong tari dai mai rabo sono do pasa asal haduk kama tangguh di lobu aduh hati tangguh di horbo asal turang nang nambah hosor batu apa tunggu popu takas so satu lembar ni satu barnono matu tu song nima sore nami tu naproku oh lot reja nami la song nima di hoito do di holai kami na jong-jongon horong siki nona lakko pobeke na priya muruho ima puru nami on jemolo kami na jong-jongon sidohon nam tau kamu parbuni holong siat Tuhani do Tuhana dua marhite puranatur tangihon ulahon
jala auhon asara bu tua hamu. Na perjolo saheli. Asa tari dai di tengah-tengah di marga situ morang. Haberuntuk kamu na dua mula-mula. Kaholongi itu nyo beredamion lain namion. Song-song ni ho lain nang tuiboto namion. Na patuluhon persangapi to si matu om na berumon. Persangapi hami hula-hula marga situ morang. Basa Tuhan ni boleh dulu kamu na dua sangak mana berukon. Sangat mahal ke situ orang. Iya matut. Jela tak kastari deh itu katik kita nangro. Marhite pangulo romuna. Takas besar di bataja lomu. Situ warna istone boru maho. Jela ilu perhati dari tamang nami. Iya matut raja. Oh mulai hati mari di bata. Dinang majalo persari peok kamu set Tuhan ini. Marhite las nero hanai perbodi horong set Tuhan ini dalam potahan na Tuhamu. Huwag kami do di son. Ulus nagajang. Ulus nahapal jala torok dunang rabunion. Jala perhatian itami yang do dihabion dalam pakyom buta katik kina nangrong. Dihapal di ulus laut pasaton na itu hamu. Si ben nalas do pakyom muna mono dingali ni ari. Si ben dapur do on pakyom mu molo di mo ni ari. Jala nagat jang dulu son. Pagbaho barita no li barita na ring katuhami akatok dinero to kalula. Tugajang na kabartagabi lumoy matong dia kagajang ni umur di peratang muna. Lasong di toro di rabu di ulos na pasatod nami nagabi si toro pero prahudak katik kina nangro. Nagabi tari di song nilo na matuay to katik kina nangro. Asa tuma hariara di toro di si toro. Marite toro di ulos toro di peropar gabi tumu di hamulas ni roha tak sabar lo pulu. Atau marhiti sorong nami mak. Asa tari na batong sorong na matuan. Asa jong-jong madiuluan. Mana tak marupat apahan. Asa takas majupan di luar muna. Jara jupang ato na di jalahan. Matut. Atau marusik nami. Oh. Lasong ni manang di baru nami. Dongat tubuh nami. Partikedor di tami tu kamu. Dongat tubuh nami. Hahadu di nami. Lasong ni nang baru nami. Raja di hutan dengan tubuh nami bagkata tak paraduli apa sadata oh sorry nama bar itu tuh ban hati sote nga gajang bedok ko be hasa honan hasa upasay nama donokku asa sah ni sulu sa tubotian horas samu jalaga be tutong do ham maseng ringat gala be Matut. Pita matulang. atau bapak si buru-buru naik tata buluson Damatan. Iya. Ade
Jadi sok lima di hawang berunami. Tari kok dulu nagajang peritan itu yang nami nunggu pasat kami be. Alani sursuran nami mah hata nami. Asal saat di solo mah saat di hotel di tiga ras tuh mah di rodang di bulan. Asal lelik mah kita bangun luga berjalan soras. Jalan tuh mah kita diramati Tuhan. Matu tu. Sok lima saat dari tanami pasat tay mah turut tubuh nami naro secara teparabat. Mula tema raja ni dengan tu nunga empe upasata ima tu hula nami do berjolo dan hula berjolo amma jo berjolo pesat amma Sedia nak. namang buru. Sedia nak mau. Nama ngirim mon ka 20. kubusan. Pas 20. dia poloti. 20 ulus. Ai ho. Dia sono poloti. Ho saya karu. Nah. 20. 22. Okey. Nah. 2 kado 2. Okey. Jadi ngasih kobe. Ho Nunggu apa Kang? ho turmenilang doho. Nga, pati majisi jo. Muna tio jo. Ano petik ko dipakai. Adong dobe. Adong dobe. Ngabe. Jadi diamu orang ni hula-hula mulai sian hula-hula tulang satu hula-hula na poso. Di naruhan nami asarap pasatom mahamu di holong di rohamuna tu pa pumunon. Sidopoti mahami sian pamoromuna. Mau lihat tema di hamuna rajani pamuron nami situ morang. Jadi di pertikianon sa matuhita hula-hula. Bohado serwata sali masuk saya sudah. Ati bapak, bulu. Alahami manuang marga sinaga uluan ate. Disita sa luhur na kalangan ni hula-hula di situ morang. Dos marwata sali masuk Australia mau lihat ate. Lain sinaga naros serato parapat naros seluruh Indonesia. Iso meta sudah boru bere rombongan serato parapat sudah sali masuk kita. Dehi tanah marang sinaga boru bere arroyo di dalam tuta isometa. Tapi jo raja ni hula-hula Gabe. bolo bameretik kita raja ni hula bolo di napasato nulu sibe hami romar sobba tuar bon muna sido poti hami raja ni hula Gabe jela horas. mulia ate raja ni hula Ang marusongoni pasaha matu bapak sa bapak madu haratta. Horodo bau dua mang. Jadi kami majalah horas di Sumarwataka di hita ate sian horong tulang sinaga maju perjolo sate di Sumarwataka bapa ka hanggi diga tutur di Sumarwataka sadahata langsung maupun asu ate. Iya. Ahadon langsung namai. Oh oke. Jadi dos marhatang ya langsung mau udah maromat do hatat tu bore tu berem. Jadi beberek kuna dua. Rodo hamison nang tulang. Nang pasahat ton ulos. Marhite hon ulom musa dari onin berekku. Ya? Jadi dokonok masawati katakku tuhamna dua. Au tulangmu di Medan. Ya? Tun soboi perona tulangmu do tulangmu pada waktu on. Adong mahalangan. Mangido do pekamuna. Molo mardalani hamu. Tu Medan. Roh hujabuni tulang da berekku. Melihat ya mak. Marhite hon ulot dari on. Nama jalo pasu-pasu parsare pengoni ho berekku setonga-tonga ni huriai. Marhite hon na posona.
itu adalah perkawinan adalah suatu mujizat. Bahasa udah ke mujizat. Pertemuan kalian itu adalah pertemuan sebentar, langsung jadi. Itu adalah mujizat Tuhan. Jadi mujizat Tuhan itu, ya, nyatakan itu dalam rumah tangga kalian. Sadaro hamuna, ya, hudia mangalak sadaro hamuna. Nah so jadi sirang anggo so sindirang nih hamatean. Jadi dangadong madok ke perumah tanggaon na tamat. Selalu ada permasalahan. Apabila ada permasalahan kecil itu segera dihapuskan. Biar menjadi permasalahan besar. Gabe jika mabarbar di tonga-tonga di perumah tangga. Da berek kuda jadi dang pola gudang tulang makatai. Dokonokku ma berekku so tua do pamuna da dua. Songo kata ni situ tua nama dokon. Balitang mata gabe nati na botabuan. Gabe do sogot to berekku asal Allah mu marsi paloluan. Hau gala-gala main na pajak kita ni Sakkeus. Hudia mangalaka mangaluli pa bagana lomaki. Diramote tu hatta Yesus Kristus. Mau lihat mak? Lumusita. Ido? Wah, di hita marah marang gitu suruh tamang. Wah, dia bapak namin na sun. Mga gabi masalor. Di sini may sa robongan, saya sila pauwi ke rumah, gabi masalah horas, tasano musik tate. Dia mau musik nami. Neng satu lus maham tu puna tu beri nami. Bandang menabar tusi.
Mari ate madi tu hatta mana ate mang nadi hita salubna. Oh, lo turang odo. Songoni madi hamuna raja situ morang. Songoni penuaeng natarbaik kami ulus nagajang kita Rabu. Tu bere nami. Asa dohono mahata ni situ tua siti masih gopa golang-golang pengarauna. Tunggu ulus nagajang pinabuitat pasatan tu bere nami. Saya tadi utama manggoi pasal suna. Matutu. Sa suru satu porten ni 300 hodi orang ni bulan.
Kuhata mirus nagajangi. Leleng may tabang ulusor malagi sa lagabian. Toktong may tadi kong tuan. So ni mahata siya kalangan ni hula-hula sa luna. Pardon ka Mola ate pung mola ate. Udah timatulang raja nami. Jadi dok roha serikat nani huton ni asutu nate serikat huta si pituama nai pos-pos si raja luan do rajai sinaga pinasa ma partikyan o tuha makar nami